טײַערע פֿרײַנד, שלום עליכם. מײַן נאָמען איז Barbara Goldstein. Alex Weiser and I are the co-presidents of the IAYC. I want to just stop here for a moment. I have been so moved by this conference. And Fischel, I'm going to address you personally. I cannot think of a more glorious way to surround you in this moment than with the sessions of this conference. Just spectacular. And also as a preface to my main remarks, I like to say that there are many successful projects, there's so many successful projects and activities that you have undertaken during your lifetime that volumes could be written about you. Fischel, you are an ideal citizen and a mensch who has provided endless service to your family and to your community. עס איז אונדזער כּבֿוד אָנערקענען פֿישל קוטנער, אַ גרינדער פֿון דעם אַלוועלטלעכן פֿאַרבאַנד פֿון ייִדיש־קלובן, וועלכער איז אין משך פֿון 30 יאָר געווען דער כּוח הינטער די קוליסן פֿון אונדזערע קאָנפֿערענצן. ער באַקומט אונדזער אַכטע ייִדיש־לעבנס־לאַנגע דערגרייכונגס־פּרעמיע. Today is our honor to recognize Fischel Kuttner, a founder of the International Association of Yiddish Clubs, who for 30 years has been the wind in its sails. He is receiving the 8th IAYC Lifetime Achievement Award. Already involved in the Arbeter Ring and an active Zamler for the National Yiddish Book Center, in 1991, Fischel commissioned his own expeditionary force into Yiddish land. He started the newsletter, Der Bay. Writing in Der Bay, Fischel explored opportunities to promote Yiddish language and Yiddish culture. In 1993, Yiddish of Greater Washington hosted an international conference of Yiddish clubs in College Park, Maryland. At the conference, as a delegate from his Yiddish club in San Mateo, California, Fischel met other Yiddish enthusiasts who readily agreed that another conference should be organized. In 1994, Freund von Yiddish in Toronto, Canada, hosted the second International Conference of Yiddish Clubs. And by 1998, when the fifth conference was convened on the campus of UCLA, the International Conference of Yiddish Clubs had been reorganized and renamed as the International Association of Yiddish Clubs, and Der Bay was its official newsletter. In Yiddish land, Yiddish Winklech, Leienkreisen, and Shmuz proliferated because of Fischel, Der Bay, and the International Association of Yiddish Clubs, they were nurtured. Twice a year, the IAYC sent mailings with learning materials to them. Der Bay became an important resource for club leaders, Yiddish teachers, translators, and klezmer musicians. Fischel featured his beloved mother in many of the issues of Der Bay, which we enjoy. For 25 years, Fischel was its editor. And for 30 remarkable years, Fischel has been involved in 17 splendid IAYC conferences. Fischel, you have put Yiddish land indelibly in our hearts and in our minds. It is appropriate to give you the kavod that you so richly deserve. So I would like to present to you the board. And I'd like to just here ask. if we do have any kind of image of the award. Because if we don't, I'll just go ahead, okay? So the award reads, דער אַלוועלטלעכער פֿאַרבאַנד פֿון ייִדיש-קלובן אין אָנערקענונג פֿון זײַן איבערגעגעבנקייט צו דער ייִדישער קולטור און שפּראַך פּרעזענטירט פֿישל קוטנער די 2022 לעבנס-לאַנגע דערגרייך-פּרעמיע. The International Association of Yiddish Clubs proudly presents Fishel Kutner the IAYC 2022 Lifetime Achievement Award in recognition of his tireless devotion to Yiddish culture and language. Shkoyach. Mazel tov. Fishel. Mazel tov, mazel tov. ווילסט דו עפּעס רעדן, אַ פּאָר ווערטער? דאַנק Barbara פֿאַר פֿאָרשטעלן זיך מיר. און איך וועל רעדן אויף ענגליש, דערפֿאַר מאַמע האָט געזאָגט, עס איז דאָ מענטשן, וואָס זיי פֿאַרשטייען נישט ייִדיש. So איך וועל רעדן אַ ביסל אויף ענגליש. Barbara, you covered most of the areas I was going to cover, but I do want to throw a couple of points out. When I told one of my friends that I will covet this award more than any of the ones that I've got hanging, the plaques that I have hanging in my bedroom, filling up the entire wall. And he says, well, how is that possible with all the other organizations you were involved with? And I said two things. Number one, my involvement with IAYC is longer than it was with any other organization. But more important, I have met and made friends all over the world that I'm still in contact, those that are still here. And for those reasons, and I'll mention a few of the names, but there are so many of them. In the last issue of Der Bay, there are 400 names of people, Yiddishists all over the world, who either wrote articles in Der Bay or they wrote a letter to the editor. And I just want to mention a few because there are so many, it's impossible. Number one, there were two awardees of this award who were presidents before me. All the awardees are gone now, with the exception of one. And the two awardees were Paul Melrood of Wisconsin, and also one of the founders and the first president and the longest serving president, Dr. Harold Black. I wanted to say that those two people were very, very important to me. And I'm just going to throw out a few other names because I don't want to just go on for any length of time. I want to mention also that many of my friends came to the Arbeter Ring, and that's why I wear this pin. I was active at one time in the Arbeter Ring, not because of my political ideology, but because at that time they were the only fraternal organization, and still are, that are interested in Yiddish. While I was very, very active in B'nai B'rith, they weren't interested in Yiddish. So I switched over, and even though I was a Zamler for the Yiddish Book Center, it's not a fraternal organization the way Workmen's Circle. And so whether it's Barney Zumoff, who was one of the awardees, or whether it's one of the many, like Kolya, that I met him at the very, very earliest time of his period at Workmen's Circle. These were wonderful people. And then in addition to that, the Canadian bunch, very, very much so. Jerry Kane, who I'm still in contact regularly, Bessem Barry Shaka, who are no longer here, and Oscar Entel in Winnipeg. People who are giants or were giants in the Yiddish community. So I would say that of all the things I have here, the greatest thing I got out of it was the friendships. And it's very interesting to note that my life has been molded by women. My mother, the three greatest influences in my life was my mother, who told me stories when I was young about her experience in World War I, when the Cossacks would come in, and then the Germans would come in, the Cossacks back and forth, and the experiences she had. Mama had four boys. I was born Erev Yom Kippur on 1926, and a year and a week later, my mother had twin boys. So there were four boys in our family. My father was one of three boys, so there were no boys for three generations. And I want to tell you why women are so important to me in forming my ideas and character in life. Number one was my mother. Secondly, is my Serkele. August 2nd, we'll be married 75 years. And all I can say is that of all the people that I have met, she has been the one that's permitted me, given me the leeway, given me the financial support to do the Yiddish activities I have. In all those years that I had Der Bay, I never took a cent myself. All the money from Der Bay went to Peninsula Jewish Community Center, which was good enough in the beginning to publish the newsletter. So if it wasn't for her, so that's number two. And thirdly, every man ought to have a daughter. I have two of them, like my Deborah. Very, very fortunate for her that she has a wonderful daughter. And luckily, my Ureinikel, that is the great-grandchild, and my Debbie's granddaughter, it will continue on. So Joseph, you are very, very fortunate in having Asya, and all of those men who have daughters, they are lucky. So I'm going to leave you here by saying that I'm honored, will cherish this award, and that the most important thing to all you men, let the women get out there and help run the show. The Golda Meirs, the Merkels, the Nehrus, these are the people that are going to take care of the world, not what's going on in Ukraine today, because this is all those evil men. So thank you so much, Alex. Thank you so much, Barbara. And all I can say is Yiddish voxed. And so whether the tree loses its leaves, it comes back. And I want to mention a prediction here that Israel, which we thought would never, ever accept Yiddish, is now becoming the center of Yiddish in the world. And I imagine in the next 10 to 20 years, while we may have the institutions here in the United States, Israel will keep on growing Yiddish and become the center for Yiddish. And thank you very, very much, Barbara. Thank you very much, Alex. And I wish the two of you much, much success with IAYC. And God bless you. Thank you very much. Thank you, Fishel. And I thought that in light of what you said in the last minutes of your remarks, we should show your actual award, which is an artwork done by my brother. And so speaking of women and their role, I think it's reflected in this very well. So beautiful, marvelous, just beautiful. Thank you. Thank you. Any questions, or time is up anyway. I was told a quarter after, so I yacked down for another 6 minutes beyond that. Mazel Tov, Fishel. Mazel Tov, very well deserved, and it was really lovely to hear. And I just want to say thank you so much to the International Association of Yiddish Clubs for putting together this conference. I am about to turn it over to Kolya Borodulin, who will be in charge of the next portion of the program. But just before I do, I want to make another announcement while we're on the topic of awards. My mother, Shura Weissman, was a pioneer in the field of Yiddish animated film. And it is in honor of her memory that we would like to announce a new initiative to promote and award the creation of new Yiddish animated films, the Shura Weissman Award for Yiddish Animation. This initiative will be an annual contest with generous prizes for best Yiddish animation. To qualify, contestants must create an original film with a Yiddish soundtrack, whether sung or narrated, and entries will be evaluated based on creativity and Yiddish content. We hope that this project will serve as a catalyst for the creation of innovative Yiddish media, which will have both pedagogic value and artistic merit. A formal announcement and contest criteria will be posted on a website, and you can find this information in the program booklet that was linked when you registered, and it's linked on our Facebook page and in other places. And so the information will be up on the website in May, and winners of the first contest will be announced in February 2023. So keep an eye out for that. And now I'd like to turn it over to Kolya, who will present a sampling of my mother's Yiddish animations. And thank you so much again to everybody, to Fishel and to the Association of Yiddish Clubs for making all of this possible tonight. A sheinem dank. אַ האַרציקן דאַנק, אַניאַ. מיר זײַנען גרייט. איך וויל ערשט באַגריסן פישל, מזל טובֿ און יישר כּוח. און איך שאַץ אַלעמאָל אָפּ דײַן פֿרײַנדשאַפֿט און דײַן איבערגעגעבנקייט צו ייִדיש. טײַערע ליבהאָבערס פֿון ייִדיש, ס'איז פֿאַר מיר אַ גרויסער כּבֿוד און זכות צו רעדן וועגן שורה ווײַסמאַן עליה השלום און ווײַזן די אַנימאַציע-פֿילמען, וואָס זי האָט אַזוי קינסטלעריש מיט גרויס ליבשאַפֿט צונויפֿגעשטעלט. איך געדענק זייער בולט, ווי נעכטן, ווי אַזוי איך האָב זיך באַקענט מיט שורה בײַ דער פּראָגראַם פֿון אַרבעטער רינג מאַמע לשון, סוף מײַ 1997, אָנגעפֿירט אין Sacred Heart University אין Fairfield, Connecticut. מיר איז געבליבן אין זכּרון איר עניוותדיקע humble שטילע רייד און שײַן און באַגײַסטערונג אין אירע אויגן, ספּעציעל ווען זי האָט גערעדט מיט התלהבֿות, מיט ענטוזיאַזם וועגן איר טאָכטער אַסיע, איר צו לאַנגע יאָרן. מיר האָבן זיך געטראָפֿן אַ פּאָר מאָל אויף די ייִדישע אונטערנעמונגען, און זי האָט אַלע מאָל גערעדט מיט שטאָלץ וועגן אַסיעס דערגרייכונגען אין דער וועלט פֿון ייִדיש. און מען האָט געקענט זען און פֿילן אַ ריזיק נחת, וואָס זי האָט געשעפּט ווי אַ מאַמע. שורה איז געבוירן געוואָרן אין טשערנאָוויץ אין 1962, דעמאָלט אינעם סאָוועטן־פֿאַרבאַנד, איצט אוקראַיִנע, און אונדזערע הערצער גייען אויס נאָך די שרעקלעכע געשעעניש וואָס קומען פֿאָר, האָפֿנטלעך וועט באַלד ענדיקן. שורה איז געווען די בת־יחידה, די איינציקע טאָכטער פֿון מאַקסים און פֿאַניע יאַקובזאָן. זי האָט זיך באַקענט מיט איר צוקונפֿטיקן מאַן יוסף, ווען זיי זײַנען געווען נאָר 7 יאָר אַלט, און זייער ליבשאַפֿט האָט זיך צעבליט פֿון יאָר צו יאָר. שורה האָט זיך שטודירט אין מאָסקווער אינסטיטוט פֿון פֿײַנער כעמישער טעכנאָלאָגיע און באַקומען אַ מאַגיסטער־דיפּלאָם אין 1985 און איר דאָקטאָראַט אין 1989. אין 1991 האָט די משפּחה עמיגרירט אין די פֿאַראייניקטע שטאַטן. און זיך באַזעצט ערשט אין צפֿון-קאַראָלינע און דערנאָך אין מערילענד. שורה האָט געאַרבעט מער ווי 20 יאָר ווי אַ וויסנשאַפֿטלערין אין די נאַציאָנאַלע אָרגאַניזאַציעס פֿאַר געזונט. זי האָט אַרויסגעגעבן מער ווי 60 אָפֿט-ציטירטע וויסנשאַפֿט-אַרבעטן. שורה איז געווען זייער אַקטיוו צוזאַמען מיט יוספֿן אינעם פֿעלד פֿון דער ייִדישער קולטור און קלעזמער-וועלט, און זיך באַטייליקט אין אַ ריי ייִדישע קאָנפֿערענצן, פֿעסטיוואַלן און אונטערנעמונגען איבער דער וועלט. צווישן אירע פֿאַרשידענע און וויכטיקע און ניט אַזוי באַקאַנטע פּראָיעקטן, ווייל זי האָט געשאַפֿן הינטער די קוליסן, איז דאָס ווירטואַלע שטעטל, דאָס ערשטע וועבזײַטל געווידמעט דער ייִדישער קולטור אויף אינטערנעץ אָנהייב 1990ער, וואָס זי האָט געשאַפֿן מיט איר מאַן, און טויזנטער מענטשן, בתוכם מיט מיר, האָבן באַקומען דעמאָלט אַ וויכטיקן צוטריט צו די אוצרות פֿון דער ייִדישער שפּראַך און קולטור. דאָרט קען מען געפֿינען, אַגבֿ, דאָס וועבבלעטל די ירושה פֿון מײַנע באָבעס, וואָס ברענגט צוזאַמען ייִדישע שפּריכווערטער און אידיאָמען, ווי אויך קאָך-רעצעפּטן פֿון טראַדיציאָנעלע ייִדישע מאכלים, וואָס שורה פֿלעגט מאַכן בײַ זיך אין דער היים. שורה איז געווען אַן אילוסטראַטאָר פֿונעם נײַעם ייִדישן לערנבוך אינאיינעם, אַרויסגעגעבן דורכן ייִדישן ביכער-צענטער אין 2020, און הונדערטע סטודענטן און לערערס איבער דער וועלט ניצן עס און האָבן הנאה. זי האָט געמאַכט עטלעכע וווּנדערלעכע אַנימאַציע-פֿילמען אויף ייִדיש און רוסיש, און אַזוי אַרום פּאָפּולעריזירט די פּאָעטישע ווערק פֿון אָנגעזעענע ייִדישע דיכטערס אַזעלכע ווי מרדכי געבירטיג, שיקע דריס, ביילע שעכטער-גאָטעסמאַן און אַנדערע. לכּבֿוד איר ליכטיקן אָנדענק וועלן מיר ווײַזן עטלעכע פֿון זיי. מיר הייבן אָן מיטן חנעוודיקן אַנימאַציע-פֿילם רייזעלע, אַ ליבע-געזאַנג, וואָס פֿאַראייביקט די תּמימותדיקע innocent ליבע צווישן אַ בחורל דודל און זײַן פּאַסיע, זײַן חלום, זײַן ליבינקע רייזעלע. מוזיק און ווערטער פֿונעם ייִדישן טרובאַדור פֿון קראָקע, וואָס האָט פֿאַרכּישופֿט מיליאָנען הערצער איבער דער וועלט, מרדכי געבירטיג. די גאנצע משפחה האט אנטייל גענומען אינעם פילם. חוץ וואונדערליכע בילדער פון אלכסנדר, שורה און אסיה ווייסמאן, קען מען הערן די שטימען פון אסיה ווייסמאן און זכריה שולמאן. עס שפילט אויף דער פיאנא בנימין גינזבערג. די אנימאציע איז אזוי קינסטלעריש, שיין און קלאר, אז מען קען פארשטיין וואס קומט פאר אפילו ווען מען קען ניט קיין יידיש. רייזעלע. מוזיק. I think we need to share sound. Yeah. זײַט אונדז מוחל. שטייט זיך דאָרט אין געסעלע, שטיל פֿאַרטראַכט אַ הײַזעלע, דרינען אויפֿן בוידעם-שטיבל וואוינט מײַן פּאַניע רייזעלע. יעדן אָוונט פֿאַרן הײַזל דריי איך זיך אַרום. כ'געב אַ פֿײַף און רוף אויס רייזל, קום, קום, קום. עפֿנט זיך אַ פֿענצטערל און וואַכט אויף ס'אַלטע הײַזעלע, און באַלד קלינגט אין שטילן געסל אַ זיס קול, ס'רעדט רייזעלע. נאָך אַ ווײַלע וואַרט, מײַן ליבער, באַלד וועל איך זײַן פֿרײַ. גיי זיך נאָך אַ פּאָר מאָל איבער, איינס, צוויי, דרײַ. גיי איך מיר אַ פֿריילעכער, זינגען קנאַך מיר ניסעלעך, הער איך אויף די טרעפּלעך שפּרינגען איר דראָבנע פֿיסעלעך. שוין אַראָפּ פֿון לעצטן. ער פֿײַפֿט שוין. זאָגט זי, מאַמע, זי איז פֿרום, ס'פֿאַרדריסט זי זייער. פֿײַפֿן, זאָגט זי, איז נישט ייִדיש, ס'פּאַסט נאָר בלויז פֿאַר זיי. גיב אַ צייכן פּראָסט אויף ייִדיש, איינס, צוויי, דריי. כ'וועל פֿון הײַנט נישט פֿײַפֿן מער, דערויף גיב איך אַ שבֿועה, און דיר צוליב וועל איך אַפֿילו ווערן פֿרום, מײַן צנועהלע. כ'וועל זײַן ווען דו ווילסט נאָר רייזל, ווי דײַן מאַמע פֿרום. יעדן שבת גיין אין קלײַזל, קום, קום, קום. כ'גלייב עס דיר, מײַן ליבינקער, און דערפֿאַר דיר, דודל, שטריק איך אַ שיין תּפֿילין-זעקל מיט אַ מגן-דודל. ווען געפֿעלן ס'וועט אין קלײַזל, זאָגן זאָלסטו זיי. ס'האָט געשטריקט מײַן ליבע רייזל, איינס, צוויי, דריי. כ'דאַנק פֿאַר דײַן מתּנהלע, כ'ליב אַזוי דיך, רייזעלע. כ'ליב דײַן מאַמע, כ'ליב דאָס געסל, כ'ליב דאָס אַלטע הײַזעלע. כ'ליב די שטיינלעך לעבן הײַזל, טרעטסט אויף זיי אַרום. הער דײַן מאַמע רופֿט שוין, רייזל, קום, קום, קום. גיי איך מיר אַ פֿריילעכער, זינגען קנאַק מיר ניסעלעך, הער איך אויף די טרעפּלעך לויפֿן אירע דראָבנע פֿיסעלעך. ווידער שטייט פֿאַרטראַכט דאָס הײַזל, ס'געסל ווידער שטום. קום צו מיר אין חלום, רייזל, קום, קום, קום. The end. אַזוי שיין. רוסיש רעדנדיקע קינדער פֿון סאַשעס און פֿון מײַן דור, און צוויי דורות קינדער פֿאַר אונדז, און צוויי דורות נאָך אונדז, זײַנען אַלע אויפֿגעוואַקסן מיט די וווּנדערלעכע קינדער-לידער, אָנגעשריבן פֿון איינעם פֿון די אָנגעזעענסטע פּאָעטן, וואָס האָבן געשריבן ספּעציעל פֿאַר די קלייניטשקע, סאַמואיל יאַקאָוולעוויטש מאַרשאַק. עס פֿרייט מיך זייער אײַך פֿאָרצושטעלן דעם אַנימאַציע-פֿילם דאָס נאַרישע מײַזעלע פֿון מאַרשאַקס קינדערליד, וואָס אַסיא ווײַסמאַן-שורמאַן האָט איבערגעזעצט אויף ייִדיש, און וווּ מע קען הערן די שטימען פֿון אַסיא, זאַכאַריע און זייער טײַער קינד, צינעלע. מען האָט געוויזן דעם פֿילם צום ערשטן מאָל בײַם קלעז-קאַנאַדע פֿעסטיוואַל אין 2020. דאָס נאַרישע מײַזעלע. זינגט די מויז אין דער קאנורע. שלאף מיין מייזל, זאל זיין שאַ. כ'וועל דיר געבן ברויט א סקארע און א ליכטעלע אזא. נאר דאס מייזל ענטפערט איר. ס'איז דיין קול דין אן א שיעור. אנשטאט סקריפען ווי א טיר, זוך א ניאניא'לע פאר מיר. איז געגאנגען מאמע מויז אין דער מומע קאטשקע'ס הויז. מומע קאטשקע, קום צו גאסט, וויג מיין מייזל ווי עס פאסט. זינגט די קאטשקע. איי לו לו, גא גא, מאך די אויגן צו, וועלן מיר שפעטער גיין אין גארטן, כאפן קליינע ווערים דארטן. נאר דאס קליינע מייזל נאר. ענטפֿערט איר, פֿאַרשלאָפֿן גאָר. ניין, דײַן קול איז נישט כּדאַי, ווײַל צו הויך דײַן זינגערײַ. איז געגאַנגען מאַמע מויז אין דער מומע זשאַבעס הויז. מומע זשאַבע, קום צו גאַסט, וויג מײַן מײַזל ווי עס פּאַסט. קוואַקעט ערנסט די זשאַבע שוין. קוואַ, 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 וויין נישט מײַן קרוין, שלאָף מײַן קינד, זײַ נישט קיין נאַר, כ'וועל דיר כאַפּן אַ קאָמאַר. נאָר דאָס קליינע מײַזל נאַר ענטפֿערט איר פֿאַרשלאָפֿן גאָר. ניין, דײַן קול איז נישט כּדאַי, נודנע איז דײַן זינגערײַ. איז געגאַנגען מאַמע מויז אין דער מומע פֿערדלס הויז. מומע פֿערדל, קום צו גאַסט, וויג מײַן מײַזל ווי עס פּאַסט. שלאָף זשע, מײַזל! הירזשעט פֿערדל, ס'זינגט און שאָקלט מיטן בערדל. ליג שוין אויף דיין רעכטן זייטל, אבער גיב איך דיר א בייטל. נאָר דאָס קליינע מייזל-נאַר ענטפֿערט איר פֿאַרשלאָפֿן גאָר. ניין, דיין קול איז נישט כדאי, סטראַשנע איז דיין זינגעריי. איז געגאַנגען מאַמע מויז אין דער מומע חזרס הויז. מומע חזר, קום צו גאַסט, וויג מיין מייזל ווי עס פּאַסט. כרוקעט חזרטע פֿאַרכריפּעט, דעם אומפֿאָלגעוודיקן וויגט. איי-לו-לו, כרו-כרו, אוי וויי, כ'וועל דיר געבן מערן צוויי. נאָר דאָס קליינע מייזל-נאַר ענטפֿערט איר פֿאַרשלאָפֿן גאָר. ניין, דײַן קול איז נישט כּדאַי, ראַציק איז דײַן זינגערײַ. טראַכט די מאַמע מויז, ס'איז צײַט. מומע הינדל וואוינט נישט ווײַט. מומע הינדל, קום צו גאַסט, וויג מײַן מײַזל ווי עס פּאַסט. הייבט אָן קוואָקטשען מומע הון. האָב קיין מורא נישט מײַן זון, קום אַרײַן אונטער מײַן פֿליגל, וואַרעם, שטיל דאָ, ווי אין וויגל. נאָר דאָס קליינע מײַזל-נאַר ענטפֿערט איר פֿאַרשלאָפֿן גאָר. ניין, דײַן קול איז נישט כּדאַי, כ'קען נישט שלאָפֿן דאָך אַזוי. איז געגאַנגען מאַמע מויז אין דער מומע העכטלס הויז. מומע העכטל, קום צו גאַסט, וויג מײַן מײַזל ווי עס פּאַסט. הייבט אָן זינגען מומע העכט, נאָר ס'איז עפּעס נישט גערעכט. כאָטש דאָס מויל איז אָפֿן ברייט, הערט מען נישט, זי זינגט צי קרייט. נאָר דאָס קליינע מײַזל-נאַר ענטפֿערט איר פֿאַרשלאָפֿן גאָר. ניין, דײַן קול איז נישט כּדאַי, ווײַל צו שטיל דײַן זינגערײַ. איז געגאַנגען מאַמע מויז אין דער מומע קעצלס הויז. מומע קעצל, קום צו גאַסט, וויג מיין מייזל ווי עס פּאַסט. הייבט דאָס קעצעלע אָן זינגען. מיאַו, מיאַו, שלאָף מיין ייִנגל, אויף דיין בעטל לאָמיר ליגן. מיאַו, מיאַו, כ'וועל דיך וויגן. און דאָס קליינע מייזל-נאַר ענטפֿערט איר פֿאַרשלאָפֿן גאָר. אוי, דיין קול איז דאָך כּדאַי, אַזוי זיס דיין זינגעריי. מיאַו, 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 מיאַו. קומט צו לויפן מאמע מויז, קוקט און זעט א בעטל בלויז. זוכט און זוכט איר קליינעם מייזל, פוסט און ליידיג איז דאס הייזל. אוי, דער פֿילם, וואָס מע וועט באַלד ווײַזן, איז פֿאַרבונדן מיט דער אַלטער ייִדישער טראַדיציע, מיט איינע פֿון די וויכטיקסטע ייִדישע יום-טובֿים, פּסח. אין דער זעלבער צײַט איז דער פֿילם זייער אַקטועל הײַנט צו טאָג, ווען אַנשטאָט צען מכּות לײַדט מען אויף דער גאַנצער וועלט פֿון די וואַריאַציעס פֿון דער זעלבער מכה, די מגיפה פונעם 21סטן יארהונדערט קאוויד. מען האט געוויזן דעם פילם ביים קלעז פעסטיוואל בובא אווארדס בראזיל אין 2021. די ווערטער און מוזיק האט געשאפן אסיה ווייסמאן שולמאן וואס זינגט אויך אינעם פילם. מוזיקאלישע באגלייטונג אויף כל המינים אינסטרומענטן פון אליה שנייווייס. זינג זשע מיט, און דאס וועט אונז האפנטליך אלעמען געבן כוחות בעסער אריבערצוקומען די שווערע צייט. צען מכות. די אידן ווילן פון מצרים אוועקגיין, גייט משה צו פרעה, נאר פרעה זאגט ניין, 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 גייט משה צו פרעה, נאר פרעה זאגט ניין, גאט שיקט דם, ס'איז בלוט די ערשטע מכה, דאס וואסער ווערט רויט, מען מאכט א ויצעקו, דם יא ביי ביי, ים ביי ביי ביי, ביי ביי יא ביי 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 ים ביי ביי, ניין ניין ניין, ניין ניין ניין, גייט משה צו פרעה נאר פרעה זאגט ניין, גאט שיקט צפרדע, ס'איז פרעש די צווייטע מכה, פרעש אין שטוב, פרעש אין בעט, מען מאכט א ויצעקו, דם צפרדע דם, ים בא בא באם, יי יי ריי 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 ים באם באם, ניין ניין ניין, ניין ניין ניין, גייט משה צו פרעה נאר פרעה זאגט ניין, גאט שיקט כינים, ס'איז לייז די דריטע מכה, זיי קריכן אומעטום, מען מאכט א ויצעקו, דם צפרדע כינים, ים בא באם באם, בא ביי יא בא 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 ים באם באם, ניין ניין ניין, ניין ניין ניין, גייט משה צו פרעה נאר פרעה זאגט ניין, גאט שיקט עורב ווילדע חיות די פערטע מכה, זיי זיינען טאקע שרעקליך, מען מאכט א ויצעקו, דם צפרדע כינים, עורב ים באם באם, ביי ים באם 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 ביי ים באם באם באם, ניין ניין ניין, ניין ניין ניין, גייט משה צו פרעה נאר פרעה זאגט ניין, גאט שיקט דבר, ס'איז פעסט די פינפטע מכה, די חיות שטארבן אפ, מען מאכט א ויצעקו, דם צפרדע כינים, עורב דבר באם, ים בא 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 יא באם באם באם, ניין ניין ניין, ניין ניין ניין, גייט משה צו פרעה נאר פרעה זאגט ניין, גאט שיקט שחין, בלאטערס די זעקסטע מכה, עס טוט שטארק וויי, מען מאכט א ויצעקו, דם צפרדע כינים, עורב דבר שחין, יא יא בא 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 יא באם ביי ביי, ניין ניין ניין, ניין ניין ניין, גיט משה צו פרעהן נאָר פרעה זאָגט ניין. גאָט שיקט ברד, האָגל די זיבעטע מכה, און בליץ פאַרברענט די ביימער, מע מאַכט אַ ויצעקו, טאַנץ פאַר די כינים, ערב דבר שחין, ברד ים באַם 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 ים באַם באַם. ניין, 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 גיט משה צו פרעהן נאָר פרעה זאָגט ניין. גאָט שיקט אַרבה, היישעריקן די אַכטע מכה, זיי באַדעקן די ערד, מע מאַכט אַ ויצעקו, טאַנץ פאַר די כינים, ערב דבר שחין, ברד אַרבה יי דיי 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 יא ביי ביי ביי. ניין, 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 גיט משה צו פרעהן נאָר פרעה זאָגט ניין. גאָט שיקט חושך, פינסטערניש די ניינטע מכה, נאָר ביי יידן איז ליכטיק, מע מאַכט אַ ויצעקו, טאַנץ פאַר די כינים, ערב דבר שחין, ברד אַרבה חושך, יא ביי ביי ביי. ניין, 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 גיט משה צו פרעהן נאָר פרעה זאָגט ניין. גאָט שיקט מכת בכורות, ס'איז טויט די צענטע מכה, די בכורים גייען אויס, מע מאַכט אַ ויצעקו, טאַנץ פאַר די כינים, ערב דבר שחין, ברד אַרבה חושך, מכת בכורות, ניין, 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 גייט משה צו פרעה, און פרעה זאָגט יאָ. שורה האָט אימיגרירט קיין אַמעריקע מיט דער משפּחה אין 1991, אָבער אויף גאַנץ לעבן איז געבליבן ביי איר די עכטע ליבשאַפֿט צו דער שטאָט, וווּ זי איז געבוירן געוואָרן, צו טשערנאָוויץ. די שטאָט אַזוי וויכטיק פֿאַר דער ייִדישער קולטור בכלל און פֿאַר דער ייִדישער שפּראַך בפֿרט. אָט די ליבשאַפֿט און געטרײַשאַפֿט צו דער באַליבטער היימשטאָט קען מען בולט זען אינעם פֿילם רוסישע אַנימאַציע סלאָוונאַ אי ופּראַוודו, As If Really. די אינספּיראַציע פֿאַרן פֿילם איז געווען דאָס ליד מיטן זעלבן נאָמען פֿונעם אָנגעזעענעם רוסישן פּאָעט, לידער-שאַפֿער און באַרד מיכאַיִל שערבאַקאָוו, וואָס האָט אָנגעשריבן מער ווי 400 לידער. דאָס ליד איז געשאַפֿן אין 1992, כּמעט ווען ווײַסמאַנס משפּחה האָט אימיגרירט קיין אַמעריקע, און עס שפּיגלט אָפּ די אינערלעכע געפֿילן פֿון בענקשאַפֿט און ליבשאַפֿט צו דער היימשטאָט. מע זעט אַ סך פֿאָטאָגראַפֿיעס און קונסט-בילדער פֿון טשערנאָוויץ, וואָס מען האָט באמת פֿאַראייביקט אינעם פֿילם, צוליב דער וווּנדערלעכער צוזאַמענאַרבעט פֿון ווײַסמאַנס משפּחה. די אידעע פֿונעם פֿילם, יוסף ווײַסמאַן, קונסט-בילדער פֿון אלכסנדר איליה ווײַסמאַן און פֿילם-אַנימאַציע פֿון שורה ווײַסמאַן, סלאָוונאַ אי ופּראַוודו. Ближе к селению, там, где река преграждена плотиной, Слух угадает голос жилья, глаз различит огни. Впрочем, надейся не на чертеж, веры ему немного. Русла менялись, лес выгорал, вникни, промерь, сравни. Трещина в камне, жук в янтаре, Вот для тебя приметы. Брызги, осколки прежде моей, Ныне твоей родни. Этих фрагментов не воссоздам, Так прикоснусь, дотронусь. Слишком знаком мне их обиход, Слишком легко творим. Здесь я когда-то рта не жалел, Весь белый свет целуя, В странном согласии мыслил себя С чем-то лесным, речным. Словно не только был тростником, но и ладьей, и льдиной. Словно и вправду этот пейзаж некогда был моим. Здесь я задуман, здесь прозябал, в небо смотрел отсюда. Видел, как поздний птичий косяк мчит зимовать в Бомбей. Здесь для чего-то, вооружась, в чаще плутал звериной, Целил неметко, бил кое-как, делался злей, грубей. Что ж он не молкнет, думал в сердцах, Слушая крик подранка, Где Артемида, стрелы твои, Сжалься над ним, добей. В этом театре я танцевал и умирал, танцуя. Этой равнине быть полагал лучшую из равнин. Собственно, больше ты, краевед, знать обо мне не должен. Все остальное рябь на воде, темная речь руин. Чаял постичь я этот язык, но до конца ни слова. Так и не понял, будет с меня, дальше пойдешь один. מיר שליסן די פרעזענטאציע מיט דעם פילם טיק-טאק, באזירט אויפן ליד פונעם סאוועטישן אידישן פאעט שיקא דריז, די מוזיקאלישע אראנזשירונג פון חנקוס נעצקי. עס טרעטן אויף אסיה ווייסמאן שולמאן און חנקוס נעצקי, קונסט ווערק פון אלכסנדר ווייסמאן, אנימאציע פון שורה ווייסמאן. דאס ליד דערמאנט אונז אז די צייט לויפט, דאס לעבן פארגייט, אבער די צייט היט אפ דאס שענסטע און וויכטיגסטע וואס בלייבט און וואס מען גיט איבער פון דור צו דור. מיר געדענקען און באדאנקען שורה פאר אירע אויפטוען און מיר זענען עדות אז די ליבשאפט צו קונסט און צום לעבן וואס זי האט געפלאנצט אין איר קינד האט זיך שוין צעבליט אין איר אייניקל צינעלע, און אז די גאלדענע קייט וועט ווערן לענגער מיט נאך שענערע שאפונגען אויפן געביט פון דער אידישער קולטור. טיק-טאק. טײַערע ליבהאָבער פֿון ייִדיש, מיר ענדיקן די פּראָגראַם און אַ האַרציקן דאַנק אײַך פֿאַרן אָנטײלנעמען און אַ גרויסן יישר-כּוח אַניאַ קויפֿמאַן, וואָס האָט מיר געהאָלפֿן צו ווײַזן די וווּנדערלעכע פֿילמען געשאַפֿן פֿון שורה ווײַסמאַן. איר זאָלט אַלע בלײַבן געזונט און שאַפֿעריש און מיר זאָלן זיך זען נאָר אויף שׂימחות. אַל דאָס בעסטע. אַ שיינעם דאַנק, קאָליע, פֿאַר, פֿאַר אַזעלכע שיינע ווערטער. Um, we, we so appreciate uh, you presenting this program for us. That was, that was very beautiful. אַ שיינעם דאַנק. Um, I just want to mention quickly that in the chat, you will find a PDF um, of the lyrics, translations, and YouTube links for all of the uh, animations that you watched here today, so you can watch them again um, afterwards. So I'll be I'll be posting that PDF once more, and it is in the chat. אַ שיינעם דאַנק.